Ripengni burina balgipade alsira bichekkam. Bia oakming budolgipa mosa charan momang. Ramana kidode Gangu dake, Garo Hills-ni number one rapper dake. Press press video re·baenga, Mister Teapot-na video reaction sokbaenga. Gipake ku·dime nikchenggipa Enosa Gitok, MB Bond-ni mikchagipa Abi Monika-sa. Cha·jawana EX tangni biakode mosa rikramara. Kancha dong·a rikito broni dongjaode, srokna an·sikatja gipin singer-rangnade.